Matunda ya juhudi. Uno munsi twateguye conférence de presse, twerekanye umuririmbyi mushasha yitwa Baby P, araje muri game. Vraiment tufise imyaka 2 turi kumwe, arafise talent, ikindi arafise discipline. So araje, indirimbo yitwa Ndaje. Hama jeudi tuzosohora clip vidéo y'indirimbo Ndaje. Dufise amashow menshi. Le 26 dufise show Jardin du Peuple Murundi. Hama le 28 dufise show mu Kayanza. Le 5 juin dufise show i Gitega. Hama muri juin kandi turafise show i Dubai, ni private party. No muri juin kandi, le 30 juin turafise show i Bujumbura. Le 23 juillet turafise show i Bujumbura. Kandi mbo muri The Fighter tumeze neza cyane, turi kumwe na Vishu Love, mkali wa live music East Africa, turi kumwe na Baby P, umuririmbyi mushasha. Video za Vishu Love album collabo, turafise video zine ziri tayari. Tuzosohora indirimbo 14, zose zizosohoka n'amavideo, ariko tuzosohora one by one. Murakoze. DDF TV. Tunda juhudi.